Mzomcha Primary School in KwaZakhele is 67 years old. All these blocks are original buildings from 1958, with only one block that was built about 3 decades later. 4 generations have learned in the school, and now it is currently Generation Alpha that is attending the school, and the infrastructure has dilapidated over the years. Parents of the learners say that they are hurt by the conditions their children are learning under. The toilets in the school are dirty and not flushing. Sometimes teachers say they have to help the little children by carrying buckets with water for them to flush. When you enter the toilets, you get greeted by a stench. Parents say their children are enduring the smell every day, and the older ones stay pressed until school comes out. Isikolo sethu iMzomcha asindiniki imdla ngenxa yoba abantwana bethu abaphila impilweni ilungileyo. Uba kaloku izindlu zangasese azilunganga, zimdaka, aziflasheki. Funeka umntana xa esiya ngasese umisi wakhe amphathele ibhakethi lamanzi azokwazi uba agalele amanzi awube egqibile. Ngangoba abadala bona bakhetha uminca umuntu kude kuyophuma isikolo aphele goduka ayokhuphela kokwabo. This week, the parents went to protest in front of the Department of Education in Gqeberha because they have been complaining to the department, but the school is still in bad condition. They claim that the department is threatening to close the school down. Kudala sizama uqala ngo2005 okoko sizama sicela into bangabana kufakelwe icingo elitsha njengesisikolo sethu isisikolo esidala isikolo esakhiwa ngo1958 okoko sizama lonto le bangabana isikolo sethu masiphucuke ngokwecingo ngoba amaphara ayangena apha esikolweni nabantwana nange weekend bahamba bangene apha esikolweni kukho izigqobho apha kukho imingxuma apha emathangweni apha esikolweni bangene apha abantwana bazodlala apha siyabagxotha ke njengomzali ohlala apha kufutshane kunye nesikolo kudala ndimane ndisenza lonto leyo. Ngo2012 esisikolo sasikunumber 2 kwilist yoba ngabana lifakelwe ifencing entsha kodwa kokoko silindile nangoku ayikade yenzeke lonto leyo. Parents say that they don't want the school to be closed because it is close by and their children seem to be doing well in the school academically. Singaba kabuhlungu kakhulu kuba ngabana sinovalwa esisikolo. Ingxaki yethu esisikolo baninzi abantu abazizinto namhlanje abaphuma apha kwesisikolo. Isikolo esavulwa ngo1958 nam ndilihlumele lesisikolo ndiphuma apha kwesisikolo ndaqala ufunda apha kwesisikolo ngo1982. Esisikolo sikufutshane ngapha ya main road leya ebusy kakhulu. Iprimary ezikhoyo ezinabantwana abancinci zingapha yana ngezantsi kwi-main road. High risk for abantwana bethu ke ngokusaze babe safe bangabana bangawela. MK member and resident Sindisile Mange says as the party they decided to help the parents in this fight for the school to be renovated because winter is approaching and the school has no electricity and it gets muddy when it's raining. Kudala kwaliwa ne department bamayilungise apha akukho nto yenzeka into ebhlungu ke ebhlungu into yokuba ngabana urhulumente ukuze kulunge funeka kutshiswa amatayara imbi ke lonto le because kubonwa thina abantu bamnyama as abantu abanganakhe abangazazi babafuna ntoni na but ibhlungu ke ndiyacela ku department akakazama ukutshintsha ngoba ke nathi siphakama nje siMK because ngabantwana bethu aba and not wonke umuntu una imali yokuthatha umntana amsetown. So siyacela ku department into bangabane zibe kanti inyanisile ke ngokugqibela because izolo besivalile ngapha ya sile kwa education savala pha iminyango phana kuba sibaxelela into bangabana inhlungu esiphansi kwayo ngaske umuntu basuke phana bazobona sibabizile before siye pha sisithi mabazobona imeko abantwana bapheli aphansi kwayo akhange bafuna ukuza bathe thina masiye pha kulapho ke siye saphakama ke thina ke siMK sincedisana ne department yalapha esikolweni saye ukuchopha savala indawo esisikolo besipaselwe isisikolo ndiyasazi ndingowa lapha ndingumhlali at the very same time xa kunethile apha kuba kubi kakhulu nemoto azikwazi ungena apha nabantwana baphuma apha bemdaka. At the time of filing this report, the Department of Education has not yet responded to the issue. Grade 2 teacher Zukisa Makafi, who started teaching at the school last year, says the school is not in a good state for teaching and learning. Isikolo ingathi asihoywanga ku-department. Uyaqonda u-Department of Education ngathi usilibele esi sikolo. Iyothusa nyani imeko yalapha. Ufike iklasi
Umzekelo ka-foundation phase ayikho suppose banjeni iklasi. Kufuneka kwiclass ilungisiwe abantwana ibe conducive for ukufunda. This school with 215 learners has a shortage of teachers. The learners wait for teachers to finish teaching other grades before they can start learning. Kukho iclass apha njengoba grade 2 nje mna. Kukho iclass ka grade 3 apha ayina miss. Fandibaleke ndiphakathi kuzo classes zoyi2 grade 2 and grade 3. And bancinci abantwana bethu awukwazi ke ukuvela ushiya abantwana eclassini uyohoya kwenye iclass. So the challenges ezinjalo. This grade 2 teacher says teaching in winter becomes a struggle because it gets dark and they don't have electricity. Umzekelo akho mbane at all esikolweni. Xa ngabana kusibakele kuba mnyama kwa uba mnyama be-classroomini awukwazi uyibona nento uyibhalayo ebhodini abakwazi uyibona abantwana nento uyibhalele wona ebhodini kufundisa kanjani kwisikolo esinjalo. Every child has a right to dignified education. Mzomcha Primary School learners hope to soon realize that right by learning in renovated school before winter season. Reporting for MPK TV News, I'm Zanle Pokwana in Gqeberha.